예수님 제자에는 예수님에게는 두 종류의 사람이 있었어요. У Иисуса было два вида людей. 하나는 무리가 있었고 또 제자가 있었습니다. Первый это была толпа, во-вторых это были ученики. 무리에 대한 특징을 요한복음 6장 26절은 이렇게 말하고 있어요. И от Иоанна 6:26 говорится о толпе. 떡을 위해서 나를 따르는 사람들이다 이렇게 표현했습니다. Там говорится, что люди, которые следуют только за пищей. 무리를 특별히 말한다면 육신적인 동기 때문에 예수님을 믿는 사람 뭐 이렇게 표현할 수 있겠죠. Еще можно сказать то, что люди, которые верят в это. 그러다 보니까 그 기준이 나 중심이 강할 수밖에 없겠죠. И у этих людей только критерия их не становится как я. 사명보다는 나의 삶에 더 중심을 가지고 살게 되겠죠. И такие люди, как толпа, живут своей жизнью, нежели предназначением. 그러다 보니까 하나님 말씀보다는 사람 말을 잘 듣게 되는 경향이 있게 됩니다. И говорится, что есть такие виды типов, что они следуют не за словом Бога. 물론 그 주님을 따르는 사람들이니까 주님의 관심은 있지만 깊은 곳에 중심은 다른 곳에 있었다 이렇게 볼 수 있습니다. И говорится, что они следовали вроде бы за Иисусом, но они следовали за другим. 또 하나는 제자가 있었습니다. И во-вторых, был ученик. 마태복음 16장 24절에서 주님이 이렇게 표현했거든요. И от Матфея 16:24 Иисус сказал так, 자기의 십자가를 지고 나를 따르는 자다 이렇게 말했어요. что люди, которые следовали за мной. 근데 우리가 이제 십자가 하면은 떠오르는 어떤 의미가 있죠. И когда мы говорим о кресте, мы вспоминаем. 뭐 굉장히 그 고생하는 것 이렇게 생각하기 쉽습니다. И мы можем подумать, что это тяжелое. 근데 사실 주님이 우리에게 말씀하실 때 고생스러운 일을 하면 나를 따르라 이런 말은 아닙니다. Но по правде Иисус, когда говорил ученикам, Он не говорил, чтобы они следовали за Ним, чтобы было им трудно. 주님이 말씀하기를 내가 주는 멍에는 쉽고 가볍다 이랬거든요. И Иисус сказал им, что это очень легкий путь. 사실은 이 십자가라고 하는 것은 사명을 나타내는 것이 더 정확합니다. И этот крест обозначает предназначение. 주님의 최고의 사명은 십자가 사명이거든요. А наилучшее предназначение Господа – это предназначение 근데 креста. 우리에게도 그 사명이 있다는 겁니다. Но говорится, что и у нас есть такое 그래서 너의 предназначение. 사명을 지고 나를 따르라 이렇게 이해하는 게 정확합니다. И поэтому нужно понять, чтобы мы следовали за этим 자, предназначением. 그러니까 제자는 말씀의 흐름을 따르는데 집중하겠죠. И поэтому ученик следует за тем, чтобы слушать Слово. 그래서 요한복음 8장 31절에도 말씀하기를 너희가 내 말에 거하면 참 내 제자가 되고 이렇게 말했어요. И поэтому от Иоанна 8:31 говорится об этом. 사도행전 16장 14절에 보니까 그 루디아가 이렇게 표현합니다. И также Деяние 16:14 Лидия сказала так. 주께서 그의 마음을 열어 바울의 말을 따르게 하신지라 이렇게 나옵니다. И говорится, что Господь отверг сердце ее. 그러니까 그 바울의 메시지를 듣고 이 루디아가요 말씀에 충격을 받은 거죠. И слушая то, что говорил Павел, Лидия получила шок. 말씀에 반응한 것이죠. Это то, что она отреагировала на слово. 제자의 특징 중에 가장 대표적인 것이 말씀에 반응한다 이렇게 보면 됩니다. Говорится, что особенность ученика – это то, что он следует за словом. 그냥 말씀이 아니고 복음의 말씀에 반응하는 사람 이렇게 볼 수 있어요. И говорится, что не просто слово, не Евангелие, а то, что который реагирует на 또 Евангелие. 하나 제자의 특징은 전도와 선교라는 사명에 반응을 합니다. И еще одна особенность ученика – это тот, который реагирует на миссионерство и 그래서 проповедование. 마태복음 4장 19절로 20절에 보면 이런 말씀이 있죠. И поэтому от Матфея 4 глава с 19 по 20 стих говорится так. 주님께서 이제 나를 따라오너라 얘기했더니 바로 거기에 순종하고 따른 제자들의 모습을 볼 수 있습니다. И можем посмотреть то, что Иисус сказал: «Идите за мной», и можно увидеть тех учеников, которые последовали за этим. 사도행전 20장 24절에 바울이라는 사람도 그렇습니다. И даже от Деяния 20:24 Павел делал так же. 이 사명 때문에 난 내 생명도 난 아끼지 않고 난 여기에 헌신할 수 있다 이렇게 표현하거든요. И Павел сказал, что он будет следовать за предназначением. 뭐 우리가 얼마나 헌신하냐 하는 것은 그건 두 번째 문제고 일단 거기에 관심이 있다는 겁니다. И не важно, сколько мы будем служить, важно, есть ли у нас интерес к этому. 그 예수님의 제자들 중에는요, 12 그 사도도 제자지만 70인도 제자거든요. И также у Иисуса было 12 учеников, но еще было 70 учеников. 로마서 16장의 사람들도 제자가 맞습니다. И люди, которые находятся в Римлянам 16 главе, это тоже ученики. 자기 생업을 하고 생업을 하고 직업을 가지고 일하는 사람들 중에 제자도 있었거든요. И говорится, что среди бизнесменов и там были ученики. 다 12제자처럼 그것을 제자다 이렇게
한정할 수는 없는 거지요. И мы не можем сказать так, что только вот эти 12 учеников были учениками. 어떻게 이들이 살던 중심에 전도와 선교가 있었다는 겁니다. Неважно, как они жили, важно, что внутри их было миссионерство и проповедование. 그 셋째는요, 그 순종과 헌신에 다른 계산이 없었다 이렇게 볼 수 있습니다. И в-третьих, говорится, что у них не было других мыслей. 그래서 루디아도 이렇게 얘기합니다. 나를 주 믿는 자로 알거든 내 집에 들어와 유하라 이렇게 얘기하거든요. И даже Лидия сказала, что заходите в мой дом. 오늘 본문에도요 이렇게 얘기합니다. 주가 쓰시겠다 하라 그리하면 즉시로 보내리라 이렇게 말합니다. И сегодня даже в кафедре говорится об этом. 바로 이렇게 응답하는 말씀과 전도에 관심이 있으면서 그 일에 헌신하는 것을 아주 기쁘게 하는 그런 사람들이 제자다 이렇게 볼 수 있습니다. И говорится, что ученики те люди, которые радуются Божьему Слову и следуют за этим. 자, 오늘 본문은 사실은 그 예언된 말씀의 성취 현장입니다. И сегодняшняя тема кафедры Слова, Писания, это говорится о исполнении Слова. 오늘 말씀을 일반적으로 기독교에서는 이제 예수님께서 예루살렘에 입성한 날을 우리가 이렇게 주로 얘기하죠. И мы говорим то, что как Иерусалим вошел, Иисус вошел в Иерусалим. 그래서 스가랴 9장 9절에 이런 말씀이 있습니다. И также в Библии есть такое Писание. 시온에 따라 크게 기뻐할지어다. 예루살렘에 따라 즐거이 부를지어다. 보라 내 왕이 내게 임하나니 그는 공의로우시며 구원을 베푸시며 겸손하여 나귀를 타시나니 나귀의 작은 것 곧 나귀 새끼니라 이런 말씀이 있습니다. И говорится, что ликуй от радости через Сиона, торжествуй, ведь в Иерусалим вошел царь. 예수님께서 십자가를 지기 위해서 예루살렘에 입성했던 그 상황을 예언한 겁니다. И здесь говорится, предсказано о том, то, что Иисус придет на осле в Иерусалим, войдет. 사실은 그 예루살렘에 가는 길이 그렇게 험난하고 그렇지 않거든요. И по правде, путь к Иерусалиму не был таким тяжелым. 걸어갈 수도 있는 거죠. Можно было бы и пешком дойти. 저도 예루살렘에 2번 정도 가봤습니다. И я тоже был в Иерусалиме дважды. 감남원에서 예루살렘까지 가는 길이 그렇게 멀지 않습니다. И не очень далеко до Иерусалима. 이렇게 조그만 이렇게 그 계곡을 이렇게 타고 올라가면서 예루살렘에 올라가는 거거든요. И можно пройти через гору, и там уже будет Иерусалим. 예, 걸어서도 얼마든지 갈 수 있는 거리입니다. И это находится в том месте, где можно и пешком даже 근데 дойти. 왜 나귀를 타고 갔을까요? Но почему же Иисус на осле поехал? 말씀, 예언의 성취 때문에 그렇습니다. Это говорится, что о исполнении слова. 자, 이 사건은 굉장히 중요한 의미가 있어요. И это очень важное событие. 여기에 보니까 분명히 그는 왕이시고 그는 공의로우시며 그는 구원을 베푸실 분이고 그는 겸손하여 나귀의 새끼를 타고 올라갔다 이렇게 표현합니다. И здесь говорится, царь твой грядет к тебе, праведный, спасающий, кроткий, сидящий на ослице. 이 내용을 보면요, 예수님께서 나귀를 타고 예루살렘에 올라가는 그 장면, 그 내용만 가지고도 그리스도의 삼직을 우리는 알 수가 있습니다. И мы можем смотреть, как Иисус на осле вошел в Иерусалим, мы можем рассмотреть о его три дела его. 예수님이 왜 예루살렘에 올라갔죠? Почему же Иисус вошел в Иерусалим? 사실은요, 온 인류를 위하여 십자가에서 죽기 위해서 올라간 거거든요. И он поднялся в Иерусалим, чтобы умереть за всех людей. 참 제사장의 직임을 이루기 위해서 올라간 길이었습니다. И это был путь как истинного первосвященника. 그래서 예수님도 제자들에게 이 내용을 여러 차례 얘기했어요. И даже Иисус об этом он говорил много раз своим ученикам. 내가 이제 얼마 있으면 예루살렘에서 내가 이제 모든 장로들과 제사장들과 서기관들에게 고난을 당하고 죽임을 당할 것이고 3일 만에 부활할 것이다. 이 말을 여러 차례 했거든요. И он несколько раз говорил своим ученикам, что скоро он умрет из-за всех людей и будет распят на кресте. 근데 십자가를 지는 현장이 예루살렘이다. 이렇게 얘기를 한 거예요. Но говорится, что место события, где он умер на кресте, это был Иерусалим. 대제사장의 직임, 그 일을 하러 올라가겠다. 이 말이죠. И это говорится о том, что он поднимется в Иерусалим, чтобы исполнить роль как истинного первосвященника. 제사장의 일은 온 인류의 죄를 해결하는 일입니다. И роль первосвященника это чтобы разрешить грех. 우리의 죄는 하나님을 떠난 죄예요. Наш грех составляется в том, который отошел от Бога. 우리가 윤리적, 도덕적 죄도 물론 죄지만 그보다 더 중요한 거는
영적으로 하나님의 형상대로 창조된 인간이 하나님과 함께 해야 되는데 이것이 분리된 것이 가장 큰 죄라는 И 거예요. есть и мирские грехи, но самый важный опасный грех это то, что человек, который должен был быть вместе с Богом сотворен, отошел от Бога. 그래서 로마서 3장 23절은 이렇게 얘기합니다. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수 없는 죄인이었다는 거예요. И поэтому Римлянам 3:23 говорится, что тем временем, что все люди согрешили и лишены славы Божией. 이 죄는 인간이 스스로 해결할 수 없습니다. И этот грех человек сам не может разрешить. 이 죄의 배경에는 사단이 있는 것이고 이 죄는 하나님과 분리된 문제고 이것은 영적으로 죽은 우리가 해결할 수 있는 게 아니거든요. И за покровительством этого греха стоит сатана, и поэтому нашими силами невозможно это 이 разрешить. 죄는 반드시 인간을 창조하신 하나님만 해결할 수 있는 거예요. И этот грех только может разрешить тот, который сотворил человека 그 разрешить. 방법이 그리스도입니다. И этот способ это Христос. 그래서 예수님이 이 땅에 오신 것이 그 그리스도의 직임을 위해서 오셨거든요. Иисус пришел на эту землю, чтобы исполнить это. 그래서 예수님은 반드시 예루살렘에 올라가서 십자가의 죽임을 당해야 되는 것이 하나님의 사역 중에 가장 중요한 사역이죠. И самое важное служение Бога было в том, чтобы Иисус поднялся в Иерусалим и умер там на кресте 그래서 за наши 예수님의 грехи. 사역 중에 가장 그 최종적 사역은 십자가의 죽음이다. И самое последнее завершенное служение Иисуса это то, что Он был распят на кресте. 그래서 요한일서 2장 2절은 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от 1 Иоанна 2:2 говорится так. 그는 우리의 죄를 위하여 화목제물이니 우리만 위할 뿐 아니라 온 세상의 죄를 위함이니라 이렇게 나와요. То, что Он умер за наши грехи. 온 세계의 죄를 해결하기 위해서 주님은 예루살렘으로 올라가신 것이죠. И чтобы разрешить весь грех, Он поднялся в Иерусалим. 자, 이것을 마태가 오늘 이 기록을 통해서 알려주는 겁니다. И сегодня через Писание Матфей об этом нам сказал. 예수님이 낙이 타고 예루살렘에 올라간 것은 그냥 간 게 아니고 참 제사장의 직임을 완성하러 올라간 것이다. 이 말을 설명하는 거죠. И здесь объясняется о том, что Иисус поднялся в Иерусалим на наследие не просто так, а чтобы взять на себе все грехи. 두 번째는 참 왕의 직임을 위해서 왔다는 겁니다. А во-вторых, говорится, Он пришел на эту землю, что как истинный царь. 예수님을 왕이라고 표현합니다. И про Иисуса говорят, что Он царь. 그래서 오늘 보니까 보라 네 왕이 내게 임하였다 이렇게 표현하거든요. И сегодня даже в Писании об этом говорится. 근데 그 유대의 전통은요, 그 정치적인 왕은 노새를 탔어요. Но ради иудеев царь был другим. 로마는 말을 탔고요. И в Риме они ездили на лошади. 로마 황제는 그 황제 대관식이 되거나 이럴 때는 말을 타고 갔습니다. А Цезарь Рима, когда он куда-то шел, он шел 근데 на... 이스라엘은 좀 달랐어요. Но в Израиле было по-другому. 이스라엘은 말을 안 탔습니다. И в Израиле они не ездили на лошадях. 이스라엘은 노새를 탔어요. А в Израиле люди ездили на ослах. 그래서 열왕기상 1절 38절로 39절에 보면 솔로몬이 노새를 타고 올라가서 왕이 된 이런 이야기가 나옵니다. Я первая книга Царств говорится о том, что царь Соломон на осле 여기 встал. 본문에도요. 근데 예수님은 노새를 안 타요. Но Иисус он не был. 나귀를 타고 갑니다. А Иисус он на осле поехал. 노새와 나귀는 좀 다르죠. И это разные виды. 원래 그 말과 나귀 사이에 태어난 게 노새죠. И между лошадью и жеребцом. 근데 노새가 훨씬 힘이 세다고 합니다. Но говорится, что у этого животного сила еще больше, 나귀보다는요. чем одно животное. 그래서 사실은 노새는 힘을 위해서 이렇게 그 인간이 개량한 것이죠. И ради того, чтобы у него была сила, человек. 근데 나귀는 그렇지 않습니다. Но осел не так. 근데 여기서 나귀도 그냥 나귀가 아니고 새끼 나귀를 타고 올라갔다는 거예요. Здесь говорится не просто осел, а младенец. 사실은 이 나귀는요, 짐을 나르는 일, 그 일을 위해서 존재한 겁니다. По правде, осел существует ради того, чтобы на себе нес груз. 주님은 왕인데 군림하는 왕이 아니에요. Господь, Он царь царей. 섬기는 왕입니다. Он тот, который здесь есть. 세상의 왕들은 다 군림하는 왕이에요. А цари в этом мире те, которые управляют 지배하는 왕이거든요. и которые 그러나 царствуют. 주님은 지배하는 왕이 아닙니다. Но Господь, Он не тот, который управляет. 살리는 왕이에요. Он тот, который оживотворяет. 그래서 본문에 보니까 그분은 왕인데 어떤 왕이냐? 공의로우며 구원을 베푸시며 겸손하여 나귀 새끼를 탔다 이렇게 나와요. И здесь говорится, что вошел как на осле. 사실은 이게 영적인 눈으로 보지 않으면 왕이라고 볼 수가 없는 거죠. Если не увидеть это духовными глазами, невозможно нам это посмотреть. 나귀를 탄다는 것 자체가요. 이거는 사실은 이게 품위도 전혀 안 보이고 아무것도 없는 거죠.
И здесь говорится то, что он слева шел, вроде бы ничего не имеет значения. 그러나 요한복음 18장 30절에 이런 말씀이 있습니다. Но также от Иоанна говорится так. 빌라도가 예수님께 말하는 거지요. Это когда Пилат сказал Иисусу, 네가 왕이 맞냐? 이렇게 말해요. он спросил, правда ли царь? Ты царь? 그때 예수께서 이렇게 얘기합니다. И тогда Иисус сказал так, 내 말과 같이 내가 왕이다. 이렇게 말을 해요. что я и есть царь, как ты и говоришь. 내가 이를 위하여 태어났다. 이렇게 말합니다. И из-за этого я родился. 그러나 나는 지배하는 왕이 아니라는 거예요. Но он сказал, но я не тот, который управляет. 진리에 대하여 증언하는 왕이다. Я тот, который представляет. 그러면서 진리에 속한 자는 내 말을 알아들을 것이다. 이렇게 얘기합니다. И говорится, что тот, который истину слушает меня. 주님은 낮은 곳에서 섬김으로 세상을 살리는 만왕의 왕으로 오셨던 것입니다. И говорится, что Господь пришел как истинным царем, который из самого низкого. 그래서 누가복음 19장 38절은 이렇게 표현되어 있어요. И даже от Луки 19:38 говорится так. 주의 이름으로 오시는 왕이여 하늘에는 평화여 가장 높은 곳에는 영광이로다. И здесь говорится, что Господь, который пришел как царь. 하나님의 평화를 이루기 위하여 오신 왕이다는 거죠. Здесь говорится, пришел как царь, который даст нам покой. 세상의 평화를 누가 깨뜨리죠? И кто же ломает? 사단이 깨뜨리는 겁니다. Сатана ломает мир. 우리 사이에 분쟁을 누가 만들죠? А кто же розни ставит между 사단이 нами? 만드는 겁니다. Это сатана делает. 왜 이 땅에 전쟁이 멈추지 않죠? И почему же в этом миру не заканчиваются войны? 사단이 만들어내는 겁니다. Это потому, что сатана за этим стоит. 지금 우리는 우리나라만 해도 어떻든 좀 평화로운 것처럼 보이잖아요. И вроде бы как наша страна сейчас спокойная, 근데 전 세계는 지금요 정말 난리가 아닙니다. но весь мир сейчас находится в хаосе. 뭐 미얀마도 저렇고요. И также в Мьянма. 근데 여러분 저기 남미 쪽에 아이티라는 그 섬도 있어요. 거기서 좀 난리가 아니에요. И есть также одно место, где там война. 뭐 남미 쪽에 있는 뭐 나라들 대부분이 지금 완전히 지금 난리도 아닙니다. И на Западе сейчас все страны находятся в 아프리카의 опасности. 많은 나라들이 분쟁 속에 있고요. И также внутри Африки 전 находится 세계는 хаос. 지금 막 얼마나 많은 사람들이 고통 속에 있는지 몰라요. Я даже не могу сказать, как же много людей сейчас находится в 이거를 страданиях. 해결할 수 있는 길은 딱 하나밖에 없어요. И есть только один путь, который может разрешить это. 복음이 증거되어야 끝납니다. И только как будет проповедан Евангелие, только тогда это закончится. 전 뭐 세계 평화를 위해서 뭐 유엔을 만들고 했다지만 아무것도 유엔이 할 수 있는 게 없어요. И они из-за покоя мира построили как ООН, но это не действует. 만왕의 왕으로 오신 주를 우리가 알 때 진정한 이 땅의 평화가 이루어지는 줄로 믿습니다. И я верю, когда мы начнем верить в Господа, который пришел дать нам покой. 세 번째는 참 선지자의 직임을 하러 왔다는 것을 말하고 있는 거예요. И в-третьих, говорится, он пришел как истинный пророк. 사람들은 오늘 그 마지막 절에 이렇게 나옵니다. 11절에 보니까 무리가 이르되 갈릴리 나사렛에서 나온 선지자 예수라 하니라 이렇게 나와요. И в последнем стихе, в 11 говорится то, что народ же говорил, сей есть Иисус пророк из Назарета. 사람들은 선지자가 왔다고 기뻐하는 거거든요. И люди радовались то, что пророк пришел. 근데 이 선지자에 대한 이해가 조금 원래 참 선지자하고는 좀 다른 점이 있었어요. И как обычный пророк, как истинный пророк было значение между 대부분 ними. 유대인들은 예수님을 랍비로 여겼습니다. И в основном иудеи считали Иисуса как за просто. 랍비라고 하는 것은 스승이란 뜻이거든요. Они слушали его как просто учителя. 지혜로운 말로 우리에게 진리를 알려주고 교훈을 알려주는 분이라고 이렇게 이해했던 것이죠. И они поняли Иисуса так, как будто он будет учить их к чему-то. 그러나 예수님은 참 선지자의 직임을 하러 오신 겁니다. Но Иисус пришел как истинный пророк, который совершит это. 요한복음 14장 6절에 주님은 이렇게 내가 곧 길이요 진리요 생명이다. И от Иоанна говорится, Иисус говорит, я путь, истина и жизнь. 나로 말미암지 않고는 아버지께로 올 자가 없느니라. И только через меня люди могут прийти к Богу. 참된 진리의 길로 가는 길은 딱 하나밖에 없습니다. И есть только один путь, который может пойти по 그리스도를 истине. 통해 가는 거죠. И через Иисуса. 진리 중에 진리가 뭐죠? А что такое истина из истины? 하나님을 만나는 겁니다. Это то, что встреча с Богом. 하나님과 함께하는 게 최고의 진리예요. И наилучшая истина в том, что мы будем находиться вместе с 그 Богом. 길은 예수 그리스도 외에 다른 길이 없다는 겁니다. И этот путь находится только в руках Иисуса Христа. 그래서 사도행전 4장 12절에 이렇게 말씀하고 있잖아요. И даже Деяние 3, 23-24 говорится, так, 다른 이로서는 구원을 얻을 길이 없다라는 거예요. что нет другого пути, который может получить 오직 спасение. 한 길, 오직 유일한 길이 예수 그리스도를 통하여 가는 길입니다. И говорится, что только один путь, это только путь через Иисуса Христа.
그래서 사도행전 3장 23절로 24절 이런 말씀이 있습니다. И поэтому от Деяний 3 глава с 3 по 24 예수 стих говорится 그리스도를 так. 놓고 하신 말씀이거든요. И это говорится об Иисусе Христе. 누구든지 그 선지자인 말을 듣지 아니하는 자는 백성 중에서 멸망을 받으리라 이렇게 얘기합니다. И здесь говорится, и будет, что всякая душа, которая не послушает пророка того, истребится из народа. 이것은 뭐 멸망을 받을 것이다라고 또 뭐 경고하고 협박하고 이런 표현이 아닙니다. И об истреблении это не угроза какая-то. 하나님을 만나지 아니하면 이미 심판을 받은 거니까요. Если не встретились с Богом, уже получили наказание. 우리 인생이 저주와 재앙에서 벗어나는 길은 딱 하나입니다. 그리스도를 통해서 하나님을 만나는 거예요. И только через один путь Иисуса Христа мы можем выйти из бедствий нашей жизни. 그런데 유대인들은 이러한 그리스도에 대해서 잘못 알고 있었어요. Но иудеи неправильно знали об Иисусе Христе. 그리스도는 참 제사장, 참 왕, 참 선지자의 직임을 하러 오는 분이 메시아거든요. Мессия – это тот, который пришел как истинный первосвященник, истинный царь и как истинный пророк. 그래서 사단을 결박하고 우리가 평화를 주시는 분이 참 메시아예요. И истинный Мессия – тот, который дает нам покой. 우리를 저주로 재앙으로 이끄는 이 죄의 문제를 해결하는 참 왕으로 오신 분이 메시아입니다. И Мессия – тот, который пришел как истинный царь, который разрешил все грехи. 길을 몰라서 방황하고 있고 고통당하는 이들에게 참다운 하나님 만나는 길을 안내하는 참 제사장, 참 선지자로 오신 분이 그리스도 메시아거든요. И Христос Мессия – тот, который пришел как истинный пророк, который даст нам путь встречи с Богом. 근데 유대인들은 다르게 생각을 했습니다. Но иудеи думали по-другому. 유대인들도요, 메시아가 평화를 갖다 주는 것은 알고 있었어요. Иудеи тоже думали то, что Иисус, Он Мессия, тот, который дает 그러나 покой. 그 평화가 정치적인 것으로 이룰 줄 알았어요. Но они думали это как о политическом. 세상적인 방법으로 평화를 갖다 줄 거라고 생각했어요. Они думали, что Иисус даст мирской покой. 그래서 당시 유대인들은 메시아를 정치적으로 오해를 했습니다. И в то время иудеи неправильно поняли об Иисусе, они думали, что Он политик. 그래서 메시아가 오면 로마에서 우리를 해방해 줄 것이다. 이런 확신이 있었던 И у 거거든요. них было такое уверение, что если Мессия придет, то Он нас выведет из Рима. 그래서 유대 역사를 보면요, 좀 정치적으로 아주 능력 있는 사람이 오면 저분이 메시아인가 이렇게 착각했던 경우가 여러 차례 있었습니다. И по историям мы можем видеть то, что иудеи каждый раз думали, что тот, который разрешит проблему, 요한복음 придет. 16장 15절에 보면 이런 말씀이 있거든요. И даже от Иоанна 6:15 есть такое 그 слово. 예수님을 사람들이 보고서 이렇게 오해한 겁니다. И смотря люди на Иисуса, они так его неправильно поняли. 억지로 붙들어 임금으로 삼으려고 했다라고 하는 거예요. Они говорят, что Иисус же, узнав, что хотят прийти, 사람들이 예수님이 하시는 일을 보더니 야, 저분이 이제 우리에게 평화를 갖다 줄 분이 같다라고 생각했는데 어떻게 생기냐? 정치적인 왕으로 오해를 했다는 거죠. И здесь говорится, что люди неправильно поняли об Иисусе. 그래서 예수님을 우리 왕이 되어 달라고 이렇게 부탁을 하려고 했던 거죠. И здесь они хотели сказать, чтобы Иисус стал их царем. 그래서 예수님이 백성들이 그런 생각을 알고 그 자리를 피했다 이렇게 나오는 겁니다. И Иисус, узнав об этом, Он отошел от них. 그러나 주님은 영적인 문제, 사단의 세력을 결박하고 우리에게 평화를 갖다 주러 오신 왕이었던 것이죠. Но говорится, что Иисус был тем царем, который даст нам покой и разрешит все наши грехи. 이것을 유대인들이 잘 이해를 못한 거죠. И говорится, что иудеи неправильно поняли. 요한복음 3장 16절에 주님이 이렇게 얘기합니다. И даже от Иоанна 3:16 Иисус нам говорит так. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 그를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. И потому возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел 또 жизнь 주님은 요한복음에서 вечную. 이렇게 얘기합니다. И также Господь нам от Иоанна говорит так. 내가 주는 평화는 세상이 주는 것과 같지 않다. И покой, который я даю, он не сходится с этим миром. 세상의 방법으로 평화가 이루어지지 않을 것이다. И говорится, что мирскими способами покоя он не произведется. 우리가 주님을 통해서 얻는 참 평화, 그것이 메시아의 사역인 줄로 믿습니다. Я верю, что служение Мессии то, что мы получаем истинный покой от Него. 그래서 요한복음 18장 36절에도 예수님이 그 빌라도에 이렇게 얘기합니다. И даже от Иоанна 18:6 Иисус, смотря на Пилата, говорит так. 내 나라는 이 세상에 속한 것이 아니다 이렇게 얘기해요. То, что мой мир не находится в этом мире. 빌라도는 오해했거든요. И Понтий Пилат неправильно 네가 유대인이 понял. 왕이냐? 그러고서 네가 진짜 왕이냐고 왕이 맞냐? 이렇게 자꾸 질문하니까 예수님이 내 나라는 이 땅에 속한 게 아니다 이렇게 표현했어요. И Пилат часто спрашивал, правда ли царь, а Иисус ему сказал, что царство мое не от мира сего. 많은 무리들은 예수님을 따랐던 무리들은 이런 영적 깊은 이해를 하지 못했습니다. И многое толпа следовала за Иисусом, но они не поняли Его. 그들은 예수님을 따를 때, 예수님을 믿을 때 자신들의 형편에 따라서 그때그때 따라 다르게 예수님을 믿었어요. Эта толпа следовала за Иисусом только тогда, когда им было нужно. 오늘 예수님이 8절에 보세요. И в 8 стихе что говорит? 예수님이 예루살렘에 입성할 때 그들이 길가에다가 옷을 펼치는 이야기가 나옵니다.
И здесь говорится о рассказе, когда Иисус входил в Иерусалим. 이 옷을 길에다가 이렇게 펼치고 나뭇가지를 베어서 길에다가 펼친 이야기가 나오지요. И говорится в Матфея 27:8, то, что множество народа постилали свои 이건 одежды. 이스라엘 오래된 전통입니다. И это древняя традиция. 열왕기하 9장 13절에 보면 예후 왕이 예루살렘에 올라올 때 백성들이 옷을 벗어서 길에다 깐 그 이야기가 나와요. И даже книга Царств 9:13 говорится о том, что как один царь входил. 또 Также. 9절에는 그들이 이렇게 외칩니다. И в 19 стихе они сказали так. 호산나 다윗의 자손이여 찬송하리로다. Они сказали Асана, и это сын Давидов. 이 호산나라는 얘기는 하나님이여 우리를 구원하소서 이런 말이거든요. И слово Асана означает то, что Боже, спаси нас. 자, 이들은 예수님을 어떻든 사실은 정확하게 영적인 메시아로 이해한 건 아닙니다, 사실은. И по праве они не поняли Иисуса как за духовного. 어떤 신학자는 말하기를 이 백성들이 호산나라고 외친 것은 정치적인 구호였다 이렇게 해석하는 신학자도 있어요. И есть один, который учился в теологии, сказал то, что он перевел это не так. 이렇게 예수님이 예루살렘 입성을 이렇게 환영했던 그들이 나중에 완전 돌변합니다. И те люди, которые радовались то, что Иисус пришел в Иерусалим, они попозже ушли. 마가복음 15장 12절로 13절에 보면은 예수님이 재판을 받을 때입니다. Это от книги Марка говорится, когда Иисуса судили. 그때 이렇게 얘기합니다. 빌라도가 너희가 유대인의 왕이라 하는 이 사람을 우리가 어떻게 하려겠냐라고 얘기했을 때입니다. И Пилат же, отвечая, сказал, что же вы хотите, чтобы я сделал с тем, которого вы называете царем иудейским? 예루살렘에 입성할 때 그렇게 환호했던 무리가 완전히 이때는 다른 생각을 합니다. И толпа, которая так ликовала и радовалась, то, что Иисус пришел в Иерусалим, вошел, тогда они его избивали. 이 사이에 어떤 일이 있었죠? И что же было между этим событием? 예수님이 예루살렘에 입성하는 그때와 나중에 법정에 섰을 때 그 사이에 어떤 일이 일어났었죠? И что же было между тем, то, что когда Иисус входил в Иерусалим и когда его судили? 신학자들은 이렇게 표현합니다. И теологисты, они говорят так. 예수님이 예루살렘에 입성해서 예루살렘에 있었던 로마의 쉽게 말하면 앞잡이들이죠. 그들을 다 처리하고 이스라엘의 왕으로 서기를 원했다는 겁니다. И говорится, что когда Иерусалим поднимался на осле в Иерусалим, Иисус, народ хотел, чтобы он стал политическим царем. 로마와 결탁했던 사람들을 다 몰아내고 이제 왕으로 딱 등극할 줄 알았던 거죠. Они думали, что Иисус сейчас все разрешит все проблемы политические и станет царем их. 근데 예수님은 아주 힘없이 잡혀서 이렇게 재판에 서버리는 거예요. Но без всяких сил Иисуса схватили и его начали судить. 그러니까 백성들은 그때 완전히 실망해 버린 거예요. И в то время этот народ, они 아니 были... 무슨 왕이 저렇게 힘이 없어? Они сказали, почему же у царя нету сил? 우리는 왕일 줄 알았더니 아니었구나. Они сказали, мы думали, что это царь, но это не так. 그래서 그들이 이렇게 소리 지릅니다. И тогда они сказали так. 그를 십자가에 못 박아라. И они опять закричали, распни его. 저 살인자 바나바를 풀어주고 예수는 십자가에 못 박아라. 이렇게 소리 질러요. И они сказали, отпустите Варваву. 자, 이게요. 우리가 정확히 복음에 각인뿔이 채져지지 않으면 껍데기만 보고 착각합니다. Если мы неправильно узнаем об этом, мы можем просто, смотря на внешность, судить. 우리가 신앙생활 할 때 조금 뭔가 되는 것 같고 그럴 때는 막 믿음이 있어 보이는데 좀 어려움이 오고 그러면 완전히 또 믿음이 무너지거든요. И когда мы видим верующих, как будто у нас есть сила духовная, когда приходят проблемы, мы начинаем опять 지금 роптать. 무리들을 보면 딱 그 모습 그대로입니다. И у этих толп, которых мы сейчас рассматриваем, была такая же. 예루살렘에 입성하는 예수님을 볼 때는 뭔가 되는 것 같았거든요. И когда они видели, как Иерусалим входит, Иисус входит в Иерусалим, они думали. 근데 노새를 안 타고 나귀를 타고 왔으니까 그걸 좀 빨리 알아챘어야 되는데 전혀 못 챘어요. И так как Иисус вошел в Иерусалим на осле, они должны были бы понять это, но они не поняли. 스가리아서의 말씀이 분명히 예언되어 있었는데 이 말씀을 그들이 정확히 이해를 못했던 거죠. И они неправильно поняли о слове, которое было предсказано. 힘없이 잡히는 거 보고서 그들은 실망하기 시작합니다. И когда они увидели, что Иисуса схватили, они уже 내 опустили 인생 руки. 문제, 내 눈에 보이는 문제가 해결되지 않을 것 같으니까 완전히 영적인 모든 게 바뀌어 버리는 거예요. И так как их проблема плотская не разрешилась, поэтому их духовное, их все. 우리가 신앙생활할 때 이 부분에서 우리가 명확한 기준이 있어야 됩니다. И когда мы видим верующий образ жизни, у нас должен быть очень четкий.
잘못하면 껍데기 보고 속기 쉬워요. А если не правильно, мы можем смотреть только на внешность, обманываться. 예수 믿으면 무조건 잘 될 것이다. 이런 생각으로 오해하면 안 돼요. И мы не должны обманываться то, что если поверишь в Иисуса, то будет так. 물론 될 수도 있습니다. 하나님이 계획이 있으면 그렇게 될 수도 있죠. 성공할 수도 있고 세상이 말하는 부러워하는 사람이 될 수도 있습니다. И если есть Божий план в этом, мы можем добиться успеха и можем стать тем человеком, который нам будет завидовать. 때로는 총리가 될 수도 있고 왕이 될 수도 있겠죠. И в то время можете стать и как царь, или как руководитель. 그러나 그렇게 되지 않을 수도 있습니다. Но можете и не произойти, это то, что вы хотите. 하나님의 계획이 있는 일이라면 어떤 상황이든 상관없어야 되거든요. И если это Божий план, какая бы ситуация ни была, вам не должно быть разницы. 근데 백성들은 그렇게 이해를 못한 거죠. Но этот народ, они не поняли. 사실은 이 백성들은 이미 신앙관이 자기가 생각한 대로 돼야 된다는 생각을 했던 거예요. И порой вот этот народ, который следовал за Иисусом, они думали о своем, как они хотят. 여러분, 우리가 내가 원하는 대로 되는 게 아니라 하나님의 계획대로 되어야 될 줄 믿습니다. Я верю, что не по моим желаниям сбудется, а по Божьему плану все сбудется. 그래서 우리가 세계 살리는 237 살리는 영적 신앙인은 영적인 상태부터 점검해야 돼요. И мы должны рассмотреть о нашем духовном состоянии, всегда проверять. 첫째입니다. Первое. 복음을 위하여 준비된 사람이어야 돼요. Нужно любить Бога ради Евангелия. 오직 복음을 위하여 우리는 거기서 복음에서 행복하고 감사하고 충만해야 됩니다. И за Евангелие мы должны благодарить, радоваться и быть счастливы. 복음이 모든 것이라고 결론 내야 됩니다. И мы должны поставить такое заключение, то, что Евангелие есть все. 주님과 함께하는 것이 모든 것이다. И то, что мы проводим вместе с Богом, это все. 루터가 이런 말을 했어요. Лютер сказал так. 주님과 함께라면 내가 악인이 되든 선인이 되든 상관이 없다. Если я вместе с Богом стану я злым или хорошим, нету разницы. 그러니까 악에 있든 선에 있든 상관이 없다. Сказал, что нет разницы, нахожусь я в зле или 내가 хорошем. 지옥에 있든 천국에 있든 상관이 없다. И он сказал, нет разницы, нахожусь я в аду или в 주님이 раю. 나와 함께하면 그것이 천국이다라는 거예요. И если Бог вместе со мной, это место находится для меня раем. 우리는 우리가 원하는 대로 되기를 우리는 굉장히 원하거든요. И мы, по сути, желаем, чтобы все получилось по нашим желаниям. 그럼 오직 복음이 잘 안 돼요. И поэтому только Евангелие не 복음 외에 получается. 다른 뭔가가 있어야 좀 만족이 된다고 자꾸 착각을 하는 거죠. Мы думаем, что что-то это нам должно приводить какие-то пользы. 그래서 그것을 사단이 공격하는 겁니다. И из-за этого Сатана начинает атаковать. 오직 복음으로 만족하기를 주의 이름으로 И мне 축원합니다. Господь пожелал, чтобы вы все довольствовались только Евангелием. 두 번째는 말씀에 순종하는 사람이에요. И во-вторых, тот, который преклоняется перед Словом. 예언의 말씀에 순종하는 사람입니다. И тот, который преклоняется на предсказанном Слове. 이 무리들은요 군중들의 말에 흔들렸어요. И эта толпа, они колебались. 성경에 보니까 그들이 제사장들과 서기관들의 말을 듣고 이제 그들이 마음이 바뀝니다. И смотря на это, может что этот народ слушает других людей, их мысли поменялись. 여러분 우리가 완전 오직 복음이 안 되면 자꾸 사람 말을 듣고 흔들리기 쉬워요. И если у нас не будет только Евангелия, мы будем часто обманываться людским словам. 오직 예언의 말씀, 하나님의 말씀을 붙잡고 가는 성도가 되기를 И 바랍니다. мне Господь сказал, что вы стали теми верующими, которые будете следовать только за Евангелием. 누가복음 20장 32절에 이런 말씀이 있죠. И та же книга Луки говорится так. 엠마오로 가는 두 제자 이야기입니다. Это говорится о двух учеников, которые ходят. 그들은 예수님께서 십자가 죽는 걸 보고 너무 충격받고 낙심해서 돌아가고 있을 때죠. И смотря как они увидели, как Иисус был распят на кресте, и они возвращались 근데 назад. 부활의 주님이 나타났습니다. Но появился тот Господь, который воскрес. 근데 외모로서는 예수님을 알아보지 못했어요. Но по внешности они не узнали Иисуса. 아마 제가 보기에는 예수님의 그 원래 모습대로 나타나지는 않은 것 같습니다. Мне кажется, когда Иисус воскрес, Он не появился своей внешностью. 근데 말씀을 듣다가 이들이 가슴이 뜨거워졌다 이렇게 얘기해요. Но говорится, что когда они слушали Слово, их душа загорелась. 여러분 우리는 말씀 때문에 우리 가슴이 뛰기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь желал, чтобы из-за Слова наше сердце билось. 그래서 예배 시간이요 가슴이 뛰어야 됩니다. И во время проповеди я желаю, чтобы ваше сердце было 주님은 горячо. 우리를 처음부터 이 시대의 전도자로 부르신 줄로 믿습니다. Я верю, что Господь с самого начала призвал нас как 에베소서 проповедниками. 1장은 뭐라면 우리는 영세전부터 하나님 우리를 택했다고 얘기하고 있어요. А что говорится книга Ефесян, то что до сотворения мира Бог нас. 요한복음은요 우리가 하나님을 택한 것이 아니고 하나님이 우리를 택하여 불렀다고 말씀하고 И 있어요. даже книга Иоанна говорит, что не мы избрали Бога, а Бог избрал нас. 그리고 우리에게 주님은 세계복음화의 언약을 놓고 우리를 부르셨다고 분명히 말씀하셨어요. И Бог очень четко сказал, что ради евангелизации всего мира Бог нас призвал на это место. 그 말씀 때문에 행복하고 그 가슴이
뛰는 사람이 되길 주님 И 축원합니다. мне Господь желает, чтобы ради этого слова ваше сердце билось, и вы следовали за этим. 눈에 보이는 세상적인 어떤 일들이 좀 잘 돼서 가슴 뛰는 게 아니고 말씀 때문에 가슴 뛰기를 바랍니다. Я желаю, чтобы не из-за дел, которых у вас миру хорошо получается, а из-за слова, чтобы ваше сердце билось. 그러면 하나님이 시간표 따라서 때로는 필요한 것을 공급해 줄 것입니다. И поэтому, по Божьему расписанию, если Богу надо, Он вам даст. 전도자의 삶을 살 때 경제가 필요하다면 하나님 빛의 경제를 주실 것이고 우리의 건강이 필요하다면 하나님은 우리의 건강을 주실 것입니다. Если вы будете жить жизнью благовестника, если вам будет финансовая трудность, Бог вам все даст. 우리의 주업이 뭐냐 이거예요. Говорится, что каково же наше настоящее дело? 우리의 우선순위가 뭐냐 이거죠. И говорится, куда же мы ставим все свое? 그래서 복음을 위하여 다른 이유가 없는 사람이 되기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы стали теми людьми, которые следуют только за Евангелием. 오늘 3절을 한번 읽어볼까요? И третий стих сегодня рассмотрим. 만일 누가 무슨 말을 하거든 주가 쓰시겠다 하라. 그리하면 즉시 보내리라. 이렇게 나옵니다. И говорится, что если кто скажет вам что-нибудь, отвечайте, что надобный Господи, и тот час пошлет их. 여러분 제자들이 가가지고 나귀 새끼를 그냥 끌고 가는데 물어보지 않겠습니까? И когда ученики, они ловили осла, они разве, наверное, спросили? 주님이 이렇게 얘기합니다. 2절에 보니까 너는 맞은편 마을로 가서 그리하면 곧 메인 나귀와 나귀 새끼가 함께 있는 것을 보리니 풀어 네개로 끌고 오라. 이렇게 얘기했어요. И во втором стихе Иисус сказал, пойдите в селение, которое прямо перед вами, и в тот час найдите ослицу. 주인을 찾아가서 잘 설명하고 좀 갖고 와라 이러지 않고요. И он не сказал, чтобы они спросили у хозяина. 돈 주고 사가지고 와라 이러지도 않아요. И даже Иисус не сказал, дайте денег и купите. 그냥 가서 끌고 오래요. Иисус сказал, просто идите и приведите мне привязанного осла. 그러면 이 주인이 말하지 않겠냐는 거지. И говорит, что разве хозяин осла не спросит? 아니 이 나귀를 왜 가지고 갑니까라고 묻지 않겠냐는 거예요. Говорится, что ученики сказали, разве хозяин не спросит, почему мы 그 забираем 얘기를 его 이렇게 말하는 осла? 겁니다. И тогда Иисус сказал так, 주가 쓰시겠다 하라. скажи, что Господь сам будет использовать. 주님이 필요해서 가져갑니다. 얘기하라는 거예요. И скажите хозяину, что Господу 그 нужно. 다음이 더 충격적입니다. Но следующее еще такое слово. 그리하면 즉시 보내리라. И тот час пошлет их. 아무런 이유가 없다는 거예요. Говорится, что нет никакой причины. 따지지도 묻지도 않는다는 거예요. Говорится, что хозяин даже ничего не скажет. 주가 필요하다면 오케이. Если Господу нужно, то хорошо. 주님이 원하는 거라면 오케이. Если Бог желает это, то хорошо. 그게 우리가 잡아야 할 영적인 상태인 줄 믿습니다. Я верю, что мы должны хватиться за это духовное состояние. 예수님이 제자들 보고 나를 따르라 이렇게 얘기해요. И Иисус, смотря на своих учеников, сказал, следуйте за мной. 거기에 제자들이 토를 달지 않습니다. И тогда ученики. 즉시로 모든 배와 그물을 내려두고 따랐다. И говорится, что тогда ученики оставили все свое и следовали за 예수님이 Иисусом. 한 청년에게 나를 따르라 이렇게 한 적이 있어요. И есть такой случай, когда Иисус молодому человеку, которому 근데 сказал, 그 следуй за 청년은 мной. 설명을 많이 했어요. 요청을. Но этот молодой человек много спрашивал. 아버지 장례 치르고 오면 안 될까 이렇게 했어요. Он сказал, могу ли я сначала похоронить своего отца? 또 예수님이 또 예화로 하나 들었어요. И Иисус еще привел пример. 가서 나를 제자들 가서 사람들을 데려와라 그랬어요. Он своим 장터에 가서. ученикам сказал, приведите мне народ. 근데 사람들이 대부분 이렇게 말했다는 거예요. Но говорится, что народ в основном говорил так. 장가 들어서 못 가고 밭 사서 못 가고 장사하러 가야 못 가고 이유가 많을 거다는 거예요. И было очень много причин у этого народа, чтобы не последовать за Иисусом. 이유가 있으면 정말 이게 하나님의 축복 속에 들어가기가 정말 어렵습니다. И очень тяжело войти в Божье благословение, если у нас будет много причин. 다른 이유가 없이 순종하는 영적 상태가 되길 주의 이름 И 축원합니다. мне Господь желал, чтобы без причины вы смогли преклониться перед Словом 로마서 Господа. 16장의 사람들이 그런 사람들이었죠. И люди от Римлян 16 главы были такими же людьми. 바울은 갈라디아서 6장 14절에서 이렇게 말씀합니다. И Павел от Галатам сказал так. 내게는 우리 주 예수 그리스도의 십자가 외에는 결코 자랑할 것이 없느니라. И нет мне нечем похвастаться, нежели чем спасением, которое мне дал Христос. 빌립보서 1장 20절에서 21절에 이런 말씀을 합니다. И даже от филиппийцам говорится так. 살든지 죽든지 내 몸에서 그리스도가 존귀하게 되기를 원하나니 А филиппийцам 1, 20 и 21 Павел исповедовался, 이는 내가 사는 것이 그리스도니 죽는 것도 유익함이라. что ради Христа, и даже если я умру, то ничего. 나는 살아도 주를 위해 살고 죽어도 주를 위해 살겠노라. Он сказал так, что буду жить я ради Бога и даже умру ради Господа. 다른 이유는 없다는 거예요. И он имел в виду, что нет другой причины. 이것이 오늘 주님이 우리에게 요구하는 말씀인 줄 믿습니다. Я верю, что сегодняшнее слово нам дает сам Бог. 자, 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 우리가 세 가지 헌신을 한번 언약으로 굳게 잡기를 바랍니다. Мы должны ухватиться за 3 служения. 하나는 생명적 헌신입니다. И, во-первых, это жизненное. 생명적이라고 하는 것은 생명 그 자체에 우리가 헌신하자는 거예요. А что такое жизнь? Это жизнь, что
Ради этого мы будем служить. 생명 자체는 그리스도입니다. А жизнь это обозначает Христа. 예수님이 말합니다. 내가 부활이요 생명이니. Иисус сказал, я и есть тот, который воскрес, и жизнь. 예수 그리스도 자체가 생명입니다. И Иисус Христос, Он сам является жизнью. 그를 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기는 겁니다. И когда мы начинаем верить в Него, из смерти мы переходим в жизнь. 그래서 오직 예수 그리스도를 아는데 우리가 생을 걸어야 돼요. И мы должны поставить на кон свою жизнь ради Иисуса Христа. 어디다 걸으냐? 예수님처럼 사는 게 아니고 예수님 자체를 믿는데 걸어야 돼요. Мы должны поставить свою жизнь на кон, который будет верить в Иисуса 이것은 Христа. 어떤 것과 타협할 수 없는 것이죠. И невозможно это сравнить ничем. 오직 예수 그리스도입니다. Только Иисус Христос. 두 번째는 생명건 헌신입니다. И во-вторых, жизнь на кону. 복음이 오직이라면 이 복음을 전하는 전도가 오직입니다. И если Евангелие это у нас только, то и проповедование наше 그래서 также. 이 생명을 전해주는 일이 가장 중요한 거예요. И очень важно вести такое служение, которое будет давать служение. 전도보다 시급한 건 없습니다. И нету ничего того, что как проповедование. 가장 급한 건 전도입니다. И то, что мы должны торопиться, это 우리 проповедование. 주변에 있는 사람들이 가장 시급한 건 복음의 말씀이 없는 게 가장 심각한 문제예요. И сейчас проблема окружающих наших людей, те, которые не знают Евангелие. 우리가 음식이 없어서 고통이 아닙니다. 하나님이 말씀이 없어서 사람들이 지금 무너지고 있는 거거든요. И люди страдают и падают в крах не потому, что им нету что есть, а потому, что у них нет 그래서 우리가 Евангелия. 이 말씀을 전해주는 이 전도에 우리가 올인해야 됩니다. И мы должны поставить все свое на кон. 왜냐하면 이 복음이 아니고 누구도 구원 얻을 수가 없기 때문이죠. Это потому, что кроме Евангелия кто-либо он не сможет получить спасение. 복음 전하는 증인의 삶에 오직하기를 주의 이름으로 축원합니다. И мне Господь желает, что вы жили жизнью только Евангелия и проповедовали. 세 번째는 생명 살릴 그 일에 헌신해야 됩니다. И в-третьих, это служение, которое будет оживотворять. 복음이 오직이고 전도가 오직이라면 생명 살리는 그 일을 하는 그 시스템이 가장 중요합니다. Если для вас Евангелие проповедано будет только на первом месте, то вы будете оживотворять. 생명 살릴 최고의 시스템은 교회입니다. И наилучшая система, которая будет оживотворять, это 그래서 церковь. 생명 살릴 현장은 교회입니다. И также церковь – то место действия, которое может оживотворять. 예수님이 베드로에게 이렇게 얘기했거든요. Иисус сказал Петру так. 내 이 반석 위에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못할 것이다. Он сказал Петру, что я построю на твоем камне церковь свою, и никакие врата ада не одолеют его. 사도행전에서는 주님은 이렇게 말합니다. 내 피로 세운 교회다. И даже книга Деяний говорит, что моей кровью была поставлена эта церковь. 그래서 교회를 세우는 일에 우리가 올인해야 할 줄로 И 믿습니다. я верю, что мы будем поставить все свое на кон, чтобы поставить 이건 церковь. 단순히 어떤 건물을 의미하는 게 아닙니다. Но это не обозначает только наружность. 구원받은 우리 모두가 교회예요. Церковь – то место, где все люди, кто получил спасение. 하나님의 자녀인 내가 교회요, 구원 얻은 우리가 교회요, 우리가 있는 그 현장이 교회요, 우리가 모여 있는 곳이 교회요, 우리가 갈 천국이 교회입니다. И я, который получил спасение, чадо Божие, я церковь, наше место здесь, и Царство Небесное, церковь, куда мы пойдем. 교회는 5가지의 귀중한 사역을 감당해야 합니다. И церковь должна на себе нести такие ответственности. 여러분, 나그네 뜰이 있는 교회가 세워져야 됩니다. И нужно поставить такую церковь, которую, что любой человек мог приходить. 이방인의 뜰이 있는 교회가 세워져야 돼요. И нужно поставить такую церковь, чтобы иностранцы могли приходить. 아이들의 뜰이 있는 교회가 세워져야 돼요. И нужно поставить такую церковь, чтобы дети могли здесь расти. 체험의 뜰이 있는 곳이 세워져야 됩니다. И также поставить такую систему, чтобы здесь они могли все нас 집중의 뜰이 испытать. 있는 교회가 세워져야 됩니다. И нужно поставить такую церковь, которая будет сконцентрирована. 여러분, 그래서 사명자들이 찾아올 수 있는 곳, 불신자가 찾아올 수 있는 곳, 렘넌트가 세워질 수 있는 교회, 그리고 여기서 우리가 치유받고 회복되어지고 서밋으로 세워지는 일들이 교회 안에서 이루어져야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что в церковь будут те места, которые могут приходить люди, предназначенные, неверующие, верующие, чтобы могли выращивать ремнантов 지금 здесь. 3단체와 다른 모든 이단들은요, 엘리트들과 청소년들을 공략하고 있어요. И 3 деноминации, как элиты, они сейчас охватили молодых людей. 사람들은 지금 영적 문제로 막 시달리고 있습니다. И многие сейчас находятся в психических и духовных 이것을 거의 проблемах. 감당을 못하고 있는데 이 이상한 3단체와 이런 그 이단 종교들이 이것을 지금 집중하고 있거든요. И так как они не могут это все сами разрешить, поэтому 3 деноминации охватили их. 우리 교회가 이것을 놓고 기도하면서 인도받아야 할 줄로 믿습니다. Я верю, что наша церковь будет молиться об этом и поставит 그래서 такую 사실은요, 우리 церковь. 렘넌트들이 마음껏 훈련받을 수 있는 그런 현장이 있어야 됩니다. И по правде нужно поставить такое место, чтобы наши ремнанты могли получить обучение. 마음의 아픔을 가지고 있는 이들이 치유받을 수 있는 그 현장이 교회 안에 있어야 돼요. И нужно такое место, чтобы в церкви было, чтобы люди, которые болеют, получили исцеление в 불신자가 церкви. 마음껏 와서
가서 쉬면서 복음 들을 수 있는 그 현장이 교회 안에 있어야 됩니다. И чтобы в церкви было такое место, чтобы неверующие люди могли приходить и становиться верующими. 사명자들이 와서 이렇게 쉬면서 훈련 받을 수 있는 장소가 교회 안에 있어야 됩니다. И внутри церкви должно быть такое место, чтобы по назначению могли приходить, получать обучение и 그래서 우리 отдыхать. 교회 안에 막 좀 선교사님들이 와서 좀 쉴 수 있는 게스트하우스가 좀 있었으면 좋겠다는 생각도 하고요. И я хочу построить такой гестхаус в нашем церкви, чтобы миссионеры, когда будут приезжать в нашу церковь, могли отдыхать там. 치유센터가 좀 있었으면 좋겠다는 생각도 합니다. И я даже думаю, что нужно, чтобы такой центр исцеления 아이들이 поставили. 마음껏 뛰어놀면서 훈련 받을 수 있는 문화센터가 있었으면 좋겠다는 생각도 И 하죠. нужно поставить центр культуры, чтобы многие молодые люди могли приходить. 이런 것이 교회 안에 있어져야 됩니다. И такие места должны находиться в церкви. 이것이 우리가 생명 살릴 헌신의 내용들입니다. И это все содержание служения, которое будет давать новую 지금부터 жизнь. 우리가 이걸 놓고 기도하면서 하나님이 인도받는 귀중한 날들이 되길 주의 이름으로 축원합니다. Я Господи, желаю, что вы могли получить руководство в этом, находиться. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 Бог, мы 감사합니다. благодарим Тебя. 오늘 또 말씀을 통해서 우리가 참 제자의 모습을 다시 한번 회복할 수 있게 하여 주시니 감사합니다. Благодарим Тебя, что через Слово сегодня мы могли ухватиться и проверить то, что мы ученики. 237을 살릴 신앙인의 영적 상태를 우리가 회복하고 누리게 하여 И 주옵소서. дай нам восстановить наше духовное состояние, которое будет оживотворять весь систем стран. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.